Ripengrang na·simang two step verification code-ni gimin tariatbo, tariatbo ine aganenga mo. Unigimin comment YouTube mijal upload ka·gipaoba comment ka·tokenga aro mijalba WhatsApp status aro Facebook mo. Uno anga donachim share ka·achim ua thumbnail-o nike mingna, mitam dalamna nilokako, unigimin uno comment ka·tokenga, tariatsrangbora unigimin mo. Uko tarinani na·simang an·tangtang risk ra·na nanggen, uko donani ramram kattaba ong·ja, na·simangni account gimaani chance-ba donga, indiba na·simang video-ko bon·e nibo, two verification code-ko donani ramram kattaba ong·ja ne, unigimin na·simang video-ko bon·e nibo, hai an·ching da·o intro-na re·angchengna. Hello guys, ये वीडियो होगा to verification code अपनी फेसबुक और जीमेल को कैसे सेट करते हो, वो बारे में ये वीडियो होगा, ठीक है? आप लोग वीडियो को देखो, मैं कुड़की लैंग्वेज में अभी भी वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है? Ripengrang na·simang two verification mo, two step verification code-ko donani gimin Gmail-o aro Facebook-o donani gimin na·simang sketgen, indiba na·simang uko ma·sichengna nanggen two verification code-ara maikoba mo. Two verification code-ara ian ong·jok, chanchipe nang·ni ripengrang nang·na asandi nang·ni Facebook-ko mo. Nang·ni Facebook-ko saoba game account kal·na man·atcheng ine agangen mo, na·ade nang·ni ripengni chel·ao dongani chanchibo mo, chanchipe na·ade Turani ong·ode nang·ni ripengni saoba adiba Raja Simlani badi Chokpotni ong·gen mo. Una na·a game account-ko kal·na man·atchenggenchim ong·ode, ua Facebook-ko nang·ni phone number ming password-ko doke login ka·genchim ong·ode, uari joljol login ong·jawa, unigimin nang·ni phone number-ona ua code sokbachenggen, ua code-ko gapatani ja·manosa uno login ong·gen, uan dakgipa system ne. Gmail-ba ian dakgipa system-an uan, two verification mo, two step verification-de uan apsan. Unigimin na·simang video-ko bon·e niangbo ne. Uko donna gita manide, uko donade mai dakna nangana. Uko donade na·simang phone number-ko donna ong·ode, na·simang phone number-ko name jakkalna nanggen ne. Phone number-ko by chance na·simang by chance phone number nosto ong·ata ong·ode, na·simangni phone number nosto ong·jokode, na·simangde ua account-koni man·piljawaha. Unigimin danger-de ong·taia, two step verification code-ko donani giminde danger-ba ong·taia, aro safe-ba ong·taia. Unigimin na·simang aganenga, na·simang phone number-chi donna ong·ode, na·simangni nang·ni ID card-chi tarigipa ong·ode, ba nang·ni ID card-chi tarigipa ong·ode, ID card name secure ong·gipa ID card-chi SIM tarigipa ong·osa na·a ua phone number nosto ong·genchim ong·oba na·a ua SIM apsan number-ko taripilna man·gen ine chanchia ong·osa ua number-chisa na·simang donbo. Na·simang agana man·jama phone-ni giminde ba SIM-ni giminde agana man·ja, SIM-rang basako nosto ong·grikna nangode ba phone-rang gimateni SIM-rang nosto ong·na ong·ode ua nang·ni Facebook account aro Google account two step verification donna ong·ode ramramde ukoni na·ade login ka·na man·jawa. Maina ua code nangtela ong·mo code, maina password na·simangna code sokbagen, ua code-ko dokesa na·simang login ka·na man·gen. An·tangba dake doken login ka·na nanggenok aro gipinba dakesa login ka·na nanggen, ripengrang ian two step verification code na·simang ma·sichengbone skangbone donbo. Angni video tarinana donnabe, indiba anga an·tangni donja. Indiba an·tangba donachim manide anga kentaia mo. An·tangba ia angni SIM jakkalgipara angni ripengni SIM ID-chi tarigipasa unigimin bia bini ID-rangchi taripilna man·a man·jama ukoni ma·sija unigimin anga ua ID maiba an·tangni SIM ong·kuja unigimin an·tangni donja. Indiba na·simang donna skode donbo, chanchipe na·simangni Gmail-ko saoba login ka·gen ong·chim ong·ode, nang·ni phone number-ona ba Gmail-ona, Gmail-chi donna ong·ode, nang·ni Gmail-chi donna ong·ode, phone number-chi donna ong·ode, nang·ni maibonasa phone-onasa code sokbagen, ua code-ko gapatgijade ramramde darangba hack ka·na man·ja, aro password change ka·naba man·ja ne, password change ka·na ong·ba nang·ni phone number-ona code sokgen, ua code gride mamung dakeba change ka·na man·ja, aro mai dakna man·jana, login ka·na man·ja. Unigimin two step verification code-ko na·simang donna skode donbo, indiba na·simang sure ong·e nang·ni ID card-chi taria ong·ode phone number-ko ba nang·ni mande ma·sigipani phone number, maibachi ID card-chi taria ong·genchim ong·ode, phone SIM nosto ong·oba anga man·pilaigen, ia indakgipani ID card-chisa taria ine mo. Unigimin na·simang uko kangkare kae ra·bo, unigimin angni dona agane donabe mo. Indiba uko dono namde nambata ne, two step verification code-ko donako donbo. Na·simang SIM nosto ong·a, na·simang phone by chance nosto ong·e, SIM-rang nosto ong·na nangoba, na·simang uko man·pilna gita dakgipa SIM taripilgen, anga indakgipani SIM-chi, ID-chisa taria, unigimin man·pilaigen angade. Unigimin dike chanchia ong·ode na·simang donbo ne, two step verification-ko nama bilongen namade. Anga an·tangba dona, indiba angade Gmail-ko dona, donade mo. Indiba Facebook-ko donja, indiba da·ode an·ching video-ko mesokangna two step verification-ko mo. Skangba an·ching Facebook-ko mesokanggen, Facebook-ni ja·man joljol Gmail-ko mesokanggen, hai, an·ching da mesokang. Unigimin da·ode an·ching Facebook mo, da·ode an·ching phone-ni screen re·bajok, unigimin Facebook open ka·bo, Facebook open ka·na ja·man setting-chi angbo, setting-ko sikdepbo mo, setting-ko sikdepbo, ta·rake mesokatenggen, setting-ko sikdepani ja·mano, aro changsa setting-ko sikdepatebo, setting-ko sikdepani ja·mano, indo scroll up ka·bo, unigimin ino niken na·simang, ino mo, security and login-ko sikdepbo, security and login-ko sikdepani ja·mano, ino ka·ma donga, two factors authentication mo, ia donga, iako sikdepbo, iako sikdepani ja·mano na·simangna dike open ka·a ong·taigen mo. Chingbo ino iko open ka·ate mesokengana, iane, ia mo, iko open ka·bo, ino get continue dakataibo, ino na·simang text, message, SMS mo, iko donbo, dike donemingna na·simang phone number gapatna nanggen, aro na·simang password-ko gapatnasa nanggen, indiba angade donjawa, na·simang dake mesokatjawa, iko dakaibo, ini ja·man na·simang password donasa nanggen, phone number gapatnasa nanggen mo, iasan ong·aia, unigimin iakon altua mo, ia two use factor authentication donga. Authentication mo iko maibobo, iko press ka·eming dona man·a mo, Facebook-chi angbo, setting-chi angbo, setting-chi angbo, ja·man na·simang ong·achim, security login-ko sikdepemina ian ong·aijokmo. Indegimna da·ode Gmail-niko joljol mesokgen, Gmail-chiba an·ching da·alo Gmail-niko maike donna nangamo. Ian Facebook-niko na·simang skiatjok, ian Facebook-chi ange dakatbo, indegimna bon·ide skiatjani anga donjajokna maina Gmail-chi angbomo. Gmail-chi na·simang bade Gmail-chi na·simang game account-ko kal·amo uko aroba YouTube account kal·a uko donna sikode na·simang Gmail-ko sikdepon ja·mano, sorry, na·simang uko maiba sikdepbomo. Manage account sikdepan ja·mano security-ko sikdepbo, security-ko sikdepan ja·mano ino nikaigen na·simang iamo. Two step verification mo, ia off ka·e dona angade, indiba donja da·si dona, off ka·e dona, na·simangna dake mesokna video tariemung off ka·mana. Iamo get start dakna nanggen. Indiba anga na·simangna dake mesokna get start dakna nanggen mo, iko get start dakani ja·mano na·simang ino Gmail-ni password-ko gapatani ja·mano phone number-chi dongenma, maichi dongenma, Gmail-chi dongenma, na·simang sikako mesokaigenmo ino. Ian ong·aia ge·gnimo Facebook-niba ian password gapatna nanga. Indiba gapatkuja, donkuja ja·man dongen. Indegimna ian Gmail-ni donkoba mesokatjok aro Facebook-niko mesokatjokmo. Indegimna name changkuja ong·engchim ong·ode anga ek ek skiatna man·aigen, na·simang changkuja niangatemo. Indegimna iasan ong·aigen da·alni video-nimo, na·simang sakantikon mitela, video namnike like, share, subscribe ka·bo. Indiba iako done na·simang aganatengene. Simsakbo na·simang nange nangjeng black sim jakkalgiparang maiba dakgipa jakkalgiparang mobile sim jakkalgiparang nange nangjeng dake two step verification code-ko donimingna na·simang sim nosto ong·atna nanga ong·ode. Ma·sibone sim nosto ong·atna nanga ong·ode bon·jok. Na·simangde ukode mamungde man·pilnaba dongjajok. Unigimin iko donare na·simang an·tangtangni kangkare kae ra·bo. Gimanide ong·aigen iade na·simang an·tangtangni sure ong·gipa number-chisa donbo, ba na·simang Gmail-ko, na·simang dakbone, Gmail-ko two verification code donja ong·engchim ong·ode Facebook-ko donbo, Facebook-ko donja ong·ode Gmail-ko donbo, indake dakbomo, ge·gniko dondimo ong·ode man·diktaigen. Gmail-naba code ramramde ukode hack ka·na man·jane, nang·ni code-ko nanggija, man·gijade darangba login ka·na man·jajok, nang·ni code-ko nangtelaigen login ka·na, indigimin gipinrangba ramram login ka·na man·jok, Facebook password gimikko change ka·na man·jok, nang·ni code-ko nanggen. Aro na·simang agate man·a dipete Facebook-ko na·simang Gmail add ka·bo. Gmail add ka·bone. Mai Gmail maike ka·na, Gmail add ka·na nangchongmota na·simang Facebook-ko, na·simang bang·batan scam ka·e chengemo, nemi Gmail add ka·e donbo. Nemi Gmail add ka·e dono nambatane Facebook-ko Gmail add ka·e donbo. Iasan ong·aigen da·alni video-de, na·simang sakantikon mitela. Indegimna an·tangni uian kesa skiatane, uijakparang agatasan ong·aia. Indegimna uigiparangde uiamo. Iasan ong·aigen. Bye bye. Video-ko namnikode like, share, subscribe ka·bone. Bye bye.